Ning wénten puniki, Ida Basa Gatotan, Manésa Basa Gatotan, puniki kawastanin ring panci. Rauh Ida Sang Jagat Gelgel Purau. Ida macam-macam sareng lima, niki teh sareng alit-alit. Sané meneng puniki sareng alit, wénten meneng ring jagat Gelgel. Napi ké lawan mawasta mangké, Pak? Ayo, Prasitian. Niki sastra niki. Sané wénten mawasta mangké. Siaga indik. Niki madué minakadi putra. Sané saling wayan niki wénten ring pasar padesokan. Sané madenan wénten pasar padesokan. Taler selati titiang mangda siaga ring Surya. Wénten puniki pasar padesokan manuang. Sané dini gedot niki sangkan buana wastane. Pasar Gelgel. Nah, itu wau padang nih. Kembali ada niki. Wénten ring Jaba, wénten ring Upakara. Sami ring jagat Gelgel, sami ring jagat Gembleng. Nah, paling enem niki sampun. Niki ngwasta pangateh wastane. Tapi wasta-wasta pangateh, Pak. Wénten sastra Sang Hyang Widi Ngaji, Dumugi titiang nénten keni titiang wibawa, ancung ucit puniki. Babad turun saking tahun Masehi 1312. Niki witipun madué. Menawi sampun siaga jero mangku, sareng sami, mangkin jagi kakawitin ngayah ring Surya Agung. Ring catur ring Surya Agung. Sané kacaritayang puniki, sané kapertama, sané kadua, ané ka-11. Oh, ané kacaritayang. Ané tiosan yén kita matur penting ya. Mawinan niki saking rabi puniki. Saking rabi itu lah. Déwa Ratu Bina jenengané taun nika. Ida Dalem Géngér. Dua madué rabi. Rabi kapertama Ni Luh Diah Yati. Yén kowe puniki putra. Ané kaping kalih, ané kuasa Déwi Madri. Niki ngawéntenan putra. Kuasa 11 niki. 11. Iriki mawinan. Ané kapertama mangda keliru nggih. Niki pasek Bendésa Mas. Niki pasek Bendésa Mas. Lan pekatet ané pertama. Niki kisah saking Gél-gél. Rauh menika Kangsa. Irika dapat patih. Wih, Déwa Ratu. Muat kadéna luung jagat Nusa. Ring memang tadi. Apa adané? Raja. Setau-tau satu raja, raja. Sakti, bedik belih mati. Bedik belih mati. Sing utuh. Irika ngayah mider ring Surya. Iya, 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 iya. Ngalih balang ka bangah. Iya, ngalih balang. Angkat tadi pragina. Nggih. Man kalangan linggah. Mara tak kalang lagi linggah dalam kanggo naik. Oh, iya. Mana tadi? Ini berapa? Inggih, marasa. Oh, marasa, ya, ya. Lumayan, ya, Bu. Lantas raya. Oh, raya. Aduh, ini mah tak nih. Oh, nah, Bang. Nah, ini masih. Oh, tapi dia. Oh, ini, ini butuh. Lumayan, kita sané wénten ring hubungan. Menawi pengenal rombongan. Mangkin jero mangku ring ajeng ngayah ring pangingkuk. Upakara pangingkuk. Wah, dengan gitu. Kecil, kecil. Oh, kita, kita, ini, kemudian. Apa artinya? Harusnya jadi. Cuma ini ya, yang untuk beli. Ngasih jero sati, oh, gitu. Ngasih jero tukang, oh, kejang, tadi ini aja. Oh, gitu. Ini biasa. Pengikut jero mangku. Ini biasa, nggak ada, nih. Gede-gede. Gede-gede. Malah ratu semangat karena mulianya. Oh, gitu. Mari, kita ya, dan pengikut. Oh, ring ajeng, ring panggungan. Panglah banyu rasa. Oh. Gede-gede. Panglah rasa semangat. Apa ya? Lengah-lengah. Gitu. Pang dalang apa? Kodok. Kodok.